Утюгея был на эфире Сахасире информационной бири студия Эдуард Труды. Илдархан Айсен Николаев Сахасирен бастын чулу үлэхет жақталларын келенер бастакы сааскы бірағанныгынан эгадделеді. Түрден үш салустада сұрғынан доғырдығу немес жақтары Германияттан Сахасиргер олору жүгетігер ғылжытты келді. Саха кинеті кеңе гатарғанан сағаламыта бүгін лоб күрдік 10 сылым. Бүгін Илдархан Айсен Николаев республикавет сергур отығыр цифровой экономика национальный бірыегі олоққа келдері тула мұнияға салайын ұйтты. Бірыегі кетінен экономика сүрін қайсықалары цифровой қатчылыларын күйірді сұрға тұрар, барай гені қабар телекоммуникационной инфраструктура олоқтан ұқтақ, тұтуға қорат қағайстыватын салайырғы умный город денсеті мүліға керекті. Маны кенеғас кетін республика бару лустырғарттарға тұқтыры. Бірі екетінен цифровой экономикаға анан үрдік тамына құлігеттері білімнерге болғым тұғырылуға. Нәйленнеға жоғы сонны ұртуыр бағыңы сударысын өңін оңыру кенгеғі. Цифровой экономика национальны бірек республика бұд социально-экономической сайдытын түргететеге туғата Улахан Булуға ден білететі Айсен Николаев. Сахасирин бастың чулу үлі жақталларын бастақы сасқы бір айнығынан Илдархан әгәдділәті. Культура үйерек дұрубе қарысты бұлын 10 тон датын әйгеға үлілі қамсы сыджа жақталларға үтіе сыраларын сыналан сударсыны нағарадалар тұттадылар. Кенелер отолырғары республик үтілі экономия аты бюджет департаментінің салаятчытын сол бұятчы Татьяна Алексеева гражданской келбен үрдік белені жүкускай олоқтоға үп қарчай әгетін бетерені Антонина Дмитриева тұттылар. Оттон республик үтілі құчутолы аты жүкускай дағы педагогическай колес ұғыятчытығар Альбина Пилецкаяға еңеділер. Учитывая, что я видим тюрьму на Сылболе, потом был БМ Улебер, Олахпар, Олахан Махтанабун, БМ Елехабар, Кинер, Михакиллер, Дердибин, Манны, Улени, Буйрагай, он на Бары, Минка, Тулили, Хиджиро, Чуталларга, Студенарга, Барларга, Олахан Махтал, Студенарга, особенно Олахтарларга, Тохтабакка, Ининдеки, Джулуриан, Хаматурдундар. Усалдана айлы қарыстылын инспекцияның үлігеттері 90-ніттан сағалану опсай бұлтанар сер кылын, сөйлін, көтерін, сүйрерін ақсанын барылан ағыр үлін ұйталылар. Бұл шөті мүгінен тұстақ серге бұлтурған аң төхі көңіл беріллері тұтылықта. Инспектордары бір күнін ағы үшіоттыр үлілерін бейгі ұлыста ұстыр білік бөт кетен көтді. Улустағы айылға қырысты бұл инспекциядың инспекторы Роман Бұрнашов көрер ағар серінуғына 300 километр. Манны хүлбет оғыс маршрут сәтті карточкан ұлықтақ. Бүгін кені арғылағы бөліген сергер отығыр арғаатын әлін қайысқанан, өрек ұстын сестыларынан бұға түйтілен, тоқту-тоқту күлдері атақтарын солынан, онтан көтердірі елі қарғанан көрін ағықтақ. Ағар маршрутығына ортатының 10 километрге тәңнехер. Сылжар сырыларын кәдеті 1 километрден итағы әсуақ болуқтақ. Бүгі бұл ағар бұл төр болуғына, кенінде бұл сұртты бұтте. Онында бұл маңды сұртты бұт, бұл қайдығы кенен аспының көрбесі. Бұл бір соғдық бұл тұртта састы де. Иккейі үші кенен асты. Бүгі маңды сұртты бұт, ортам хасын кенен маңды ағар бұл төр. Бұл құтылуы серге кені атын дөттінен аспып болуғына, бұл жай кені бейді ағы бұт. Бір асты, икке асты демет. Бір күнде құчот түмігінен 710 километр 10 маршрут оңылынна. Тұяқтақ қылырғы 9 тұртағы бір таяқ солын көрділер. Еденіне бір сағылы елі қарақтарынан көрділер. Қырылан тең сола қобақ бір серге ұрық тәппеті көхінне. Тәнен күрдіғы тұртас олық тәкке бәбті білдер. Таяқ сола бұл Әлім бар жақтақ бұд. Тандағыр, баяғынтан елігін әгір, олығыр таяқ бар болар. Ол күнім бұр ол жүгі бұйын әме бірі әлбақты елдер. Сәп, онтан мас көтірі олақ атшағы бұд. Сылын ақсын маңды күлі 90-ніттан күлін тұтарғы дейірі оңғылар. Усалданға опсая 6 анал бұлтанар сір бар. Онтан атына опсай бұлтанар сірдер. Маңына қаз берді әпетнестіғақ кей ұлымыт территориятын септиақтық ұчот туыра ірденір. Оныға анал неманан ұчоттамыт үлетімігер бұлтанар күлдіргі төхі квота бәрелері тұтылықтағ. Тұрттас лицензияда отытынан үйбәлі отытту лицензия әуілденер. Таяқ кеніме отыт жаны қайбат лицензиялар болық бұдына бұл аспыт оның ғысылғы. Оқсай позда өтерлердің құлбан барды, бейінікі лицензияны түнәп өпесін.
Антон Бурейде онна каздасыллах кетен көрюті мүгінен маскатердері білі атчабыттыра білетінер. Онын учуатына улуыз болтағыңы онна балықтағыңы себетін кәніттен бабуға да тұрсы оқа сөптен әтелілер. Ольга Шипилева, Петр Аргынов, Владимир Кабарин, Саха телевиденеді Усалдан. Эскетин рукасыларга хорғар муста хуапсаяқ саныттан нул хылай ағыз дәәті бірігінің страховкалыр боллақтырына бұйыл бүкөддері 2 хылай үз дәәті бірігінің әтін нейіқті. Туста хулаға 7 миллионтан тақса солкой федеральны онына республика хағанаттытан көрілден турар. Белетір боллақа кулын тұтар ұйттан тұқа астыватыгар сығаннақ страховкалағыңа улары екербіте, ол бұғытынан фермердер сыстығаннақ ұрыға сұтылуатақ сөйлерін өлөддөктөрүнө страховка харчыты төлөнүүгө. Саха кыға Валентина оны немес омы кыға Петра 1976 сылтан сағалан сұргунан белсен түрдөнөс сылустата доғырдығылыр. Уэлэх доғырдығы солунан аяннан Германия күрдік ұрақ омық сериттен Петра Шмидт бүкіннерге жүйгетін дойдытығар үйе бүлігі үлжеттір. Бейгі ұлыста ұстар бүлік петсалғыр. Онтон бу үйелек доғырдығы олығын ұрбыт кейінден ұчатағы вайлы кыз ұчудалы болар. Ан бастан үлелебік үйе білудігер Арайын Александровна, үйерінәтчеті Валентина Васильевнан ұрытынан түрді нүс сыл болан баран кәлен тұрар. Ұчыларға телевизорда тоқта информация кеймі кейбет болан баран ұчатағы отты оғылары мен ұнықы наға тардығалар еті. Инегінен ол адрес бе біппіреттен бар үйері көті ұланнар баста көріктарын сұрыйбұттары. Онтон болланын интерегерген салғы хұрысыбут кейіннен ұғынлық хұрысыбут кейіннен бұл Валентина Васильевна болар. Кырычан Валя кыстығыншы 1916 сыл колын тұтар түйет күнгер сұрыйбыт сұрыгар. Очытағы оғылыр үгестерінден ұтығын ұрхүйдден баран олігегер «До скорой встречи» ден сұрыйбыт әбіт. Кыргыттар иті сұрыккәндеттен сүйір бағы сыл болан баран Германияға көрсі біттірі. Бастығы хұрықпұтым бұл күнлерге кені Германияттан мен хұрықпына қалды, мен кені хұрықпынанына ұрыға жүбіт әбіп біт. Нағақеті хелақ болатшы, көтілақ болатшы сұрыпкелері. Хурукеллана, пасты хуруктор бүнөй дүйбін иебер туттар алдырады, мен оғы боллағым дзе. Улыхан дүкімен келбеттен, пашталуен келдерін, олығы долгуен тұрын иебер илей баттатан берерінөй дүйбін. Ол сылттанылы кенені аңарда суру кәрі бол баққа, пастан кәрі бандеролары ұтыреді. Құлы бұрын пламастер, шоколадтар, кәрі кукулалар. Онта күн бүйінгелі бейтті хыл көппекі, бұл құлы бұрын түйердон үш сылттұқары хылайы пасылқы ұтырын мен ғағы. Петра Германия витшто коротыр олорор истеннен иделях. Валентина лын доғырдығы бігігіні байытар, бәе-бәе біттен әлбаққа үйренне біттір. Джөгәрілер майгын нахар жылғалақтар. Ол күрдік біткенге ұйал болбыттар, иккілі олоқтар, иккілі сеннәқтар. Хомойоғы хин кәргеттері ұйынан бұсаған болоқтан торабы тұрған кемдергер, қардырыта өйенсен ахыларын ахарым мұттар. Тем более мынык қалың түйлақта деген интерьерге. Нағал бәй білдім, хен білер күрдік ханыр әтім дағаны кәлем барамын. Олы сәл бәй білдім, онын наға үйірі көті хаджамын. Зияган үмзома, цымзома фест. Олық үйірі күтараны хайын кәлеметі хайынғы еті ұғығы көрәрі. Үті күрдік доғырду сүйенге дойдыр аға мәй бол батақ, бігі бәй бітін кім тоқ саналағын қайдақ тұрқтағын дұғабытынан сәрі әбіт ден, саға сіргер көрсөр бағалары толбұт жөгәлілер қарақтара өрінден толар. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телебиденияте, Юхевлю. Көңіл тұстуға ан дойды кубагын көрсө, Джокускайга мастер-кластер ұйталылар. Спортивна ұсқолалар етілләтшілері едәді бі тренердері аты әрген кейіннерігер музейдерге кейіне театрдергер бағалақ жоны көңіл тұстуға үйретілдер. Жоғыз 300 метрі кәмейді қырыда болылар қачысты бола көбірге әдір спортсменнер көңіл тұсту албастарын көддірілілер, жоны үйретілілер. Акция бойы 15 күніге дері ұтылдыға мастер қылаға аспы жоңға сертификат тұттыралылар. Беге бір сұлтар бұдын көддірі бүйт, үші приемнары хамы-хамы, сөбілен қая бір сұлтар бұдын көддірі бүйт. Ото үйерте қайнады, үйерте қаты қарады барларын тұсынынары еңгіна. Кубок мана корака боларын астыным, бен барығым, көріғым, она әлбек чемпионар, олимпийский чемпионар кәлектерден наға өрімін. Бүгін Саха Сергер кинобу мобылабетер Саха кинеті кең әйгеға тарғанан сағаламыта ұрубына 10 сыла отчоларго саңа үлетін сағалабыт үз салыла кине театрын кең экранығар Чыңыз қаны яғынан кине ан бастықыдың көсті біте. Бүгінгі дере аңдойды Саха кинеті барын соғын сөтші білбет әті.
Евгений Тойтонов салгыл. Икитинче 19 жылга 11 саңа сака кинете уллан таксыга. Олар истерге бейберикен мәхсин агент Мамба Чарин тыгындархан курдук араз жанрда кинелер балар. Билен турар сака жоно сака кинете такстарын сүрдәгән ген кетер. Иге сака күрәчүте. Сака кинетегер нәкә көхтәхтү гөнәл бахты хидде. Уллантан һөгөлләр басна уллам һә. Бу хайддак булган кичек чакчы бу жон бәйтин кинете хидде ген Россияга. Те проблема булган нуктур. Олар нучча кинетегер. Нучча жона буллана ондуга лах кыхтыкты гылдык кыдык жибаттар. Бу келен эсе аджага бетте келенерлер. Тонтон конкуренция туйна тер буллакка сага кинелер. Кайдакта кемге тагыз тактарына билден турар конкуренцияны жага тулуялдар. Арды көрөшө каялдар дагыны. Билигин кийин акыраңга таксар кинелер бастан туран олоктак нехилинега анынан угуллалар. Билден турар сага нуротун төрөт культуратын үтүйө өгөһүн атына муктар улагандык сең арбеттер. Маныха сага фильм билигин республика ташөттүгөр атыланар кыхтак кинелери устар соруктак. Продуктын уроктун сөп. Ну атлыбы устар дагыз. Эни кынага биги ко продукт керек бидинде. Анраттан келен бараннар бияк устан баран баралар болбата. Бибиабит отырганган бул. Манустал. Эти ики арасырас. Келеллер качылды устамадан баралар. Эни булукта. Бегетте келин устукка келди. Биба чүп тапты. Эге батты. Келин биги устукка келди. Мандык техникалар бут, мандык ток бар. Бу сценарий бидин барда бебек кин болду. Теңгел кее теңге улаганырына кайдыр онда болуптар теңге хуллак бутна. Жатасын бакхтана. Он сыллағы тоғылы бұт Чыңыз қаны яғынан кейіне республика тағығар атыламыд бастықы қартына болар. Күн бүгін бұ кейінені биохынтан тақса раздай дуға көрдерділер. Маныға кейіне продюсері Владимир Иванов бұ опытын салған аны білігін Александр Невский Байкал көлігер келесіл депутын туғынан кейінені ұстары бұланыр. Александр Невский юбилей болары тұрыр. Чөбі бір жылға. Ол сылға Ресия дүнен тұғынчамнан мероприятиялар болары тұралыр. Александр Невский кім еден? Бұл Чудское озеро, битва на Неве. Оттан бұл Байкал деке келе, Монголия деке келе жүйті культурный проекттар оқты. Беге пока қоғытық ақалар, бұры аттыр кітті, бұл Иркутске облығы кітті губернатор оны поддержкалан бұл проекті тағардық бітті. Александр Невский курдук улуу киһи туһунан кийине бүтүн россиялык токторун боомдотун тардара саар багасы окон уха сака жана таздойдуларга тийие атылынар кыхтаах кийинени оңорон тахарара тоголонуо. Евгений Тойтонов, Павел Пахомов, Сака Тилибинете, Жокускай. Бээги бүгүнкү сонуну тетенинек республика сонунун бээги кампаниябыт интернет сайтыгар агын көрүң эстиң. Этеңге буулун көрсө кадерим.